Imponente, simple y sencillamente, así es el chita. Basta escucharlo para percibir su poder. Desde que llegué a Sudáfrica he tenido la oportunidad de convivir con muchos animales, pero con el que estoy ahorita es el que más me ha impresionado. Estoy con un chita. Este es el animal más rápido del planeta. Este animal llega de 0 a 80 kilómetros por hora en solo 3 segundos. Y yo que estoy ahorita aquí con él, puedo sentir porque no saben cómo respira, todo su cuerpo está como vibrando. Puedes sentir que está lleno de energía. Cheetahs are the fastest land animal. They can reach speeds of up to 120 kilometers per hour. They've been recorded at running 114 kilometers per hour. Y así como la ve, la cola de los chitas les ayuda a conservar el equilibrio cuando corren a toda velocidad. Pueden dar vueltas de 90 grados en espacios muy reducidos. They have a huge stride when they're open up again. So they've got a stride of up to 8 meters when they're running full speed. One strike of 8 meters. And they can do 4 8-meter strides in just 1 second. Regina Marco visita una de las 4 reservas de chitas que hay en Sudáfrica, porque desafortunadamente están en peligro de extinción. Se calcula que en 1900 había en África 110,000 chitas. Hoy solo quedan 10,000. Este lugar fue fundado en 1971 y desde entonces han nacido más de 800 chitas aquí. Hoy en África solamente quedan 10,000, así que el 8% ha nacido aquí. La vida de estos felinos es corta, apenas viven 8 años en su hábitat natural, así que vale la pena cuidarlos, porque el hombre está extinguiendo esta especie. Con imágenes de Alfredo Ramírez, Jorge Muñoz y Regina Marco, Azteca Deportes.